bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu nande Moriaku ras senina Moriaku i japa pe kam ringan. Berita mejuah-juah i bas aku nari kam pe mejuah-juah kerina i ja pe kam tading. Semangat si ibereken Tuhan man banta i bas minggu enda. Ula la sipakeken alu payo, tapi salah sada sipakeken alu payo emkapen ikut kita ngorati Kata Dibata, apalagi i bas kita ngikuti PA Morianta, i bas inganta sekalak-sekalak. Ula sitading-tading Moria, iahken temanta, gelah reh buena kalak ngaloken kabar sukacita yang Tuhan berikan dan anugerahken i bas kegeluhenta kerina. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas nerangi kerina kegeluhenta. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari menda kami erbelas, nuriken kebenaren katandu. Pimpin kami alu kesahndu si badia si nemani kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Moria kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata, erpalasken Kitab Kolose pasal 2 ayat 6 seh ku bas ayat 8. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagi enggo ialokenndu Kristus Yesus jadi Tuhanndu, nggeluhlah kam ersada ras Ia. Ruratlah kam i bas Ia, geluhkenlah geluhndu i bas Ia. Janah reh gegehnalah min kinitekenndu bagi si niajarken man bandu. Rusurlah ngataken bujur man Dibata. E maka jagalah gelah ola ise pe nebu-nebu kam alu kepentaren si la erguna si dem taki pacik, si reh i bas pengajaren manusia nari erpalasken pengertinna kerna biak doni enda, janah labo i bas Kristus nari. Enda Kata Dibata si enggo iogeken kami man banta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Janah tema i bas kita ngikuti PA Morianta, rurat dingen nggeluh i bas Kristus. Salam damai sejahtera man kerina Moria kekelengenku. Moria si cukup hebat, Moria yang tangguh di mata Tuhan, Moria si la cengeng, Moria yang tegar dalam hal apapun untuk mempertahankan yang baik, apalagi di mata Tuhan, terlebih mbabai seisi jabuna guna ndalanken si payo i adep-adepen Tuhan. Me bage Moria, labo lit Moria mis menyerah dalam situasi kehidupanna. Tapi Moria-Moria hebat di mata Tuhan, selalu diberkati, selalu dikuatkan, ras selalu erpengendes man Tuhan. Amin. I bas minggu enda ngerana kita soal uga kita nggeluh i bas kiniteken. Enggo pe rusur kita megiken Kata Dibata. Enggo sipuji gelar Dibata, ngataken bujur kita man Tuhan, ikut kita ngorati Kata Dibata, perpulungen jabu-jabu, ku gereja, PA. Bukan berarti kita bebas i bas masalah ras persoalen geluh. Persoalen-persoalen kegeluhen tetap nge lit. Lit lalap enda mengintai kegeluhenta di sekeliling kita di mana pun ada. Jerat persoalen e katawari paksa pe ipake iblis guna nidingi kita gelah nadingken kinitekenta man Tuhan. E maka perlu kal kita hati-hati Moria. Perlu kita tetap nggelem kiniteken ras la banci kita nadingken kiniteken ras pengarapen ras Dibata. Uga carana? Enda me kita ipersingeti i bas kita ngikuti PA Morianta. Si pertama ikataken Paulus man jemaat Kolose, amin pe secara kiniteken perpulungen enda enggo nggeluh ras Dibata, enggo ngaloken Yesus Kristus i bas kegeluhenna, tapi perpulungen enda perlu ipersingeti terus. Perlu isemangati, perlu iajari, gelah perpulungen e ula nilah i bas kiniteken man Dibata. Enda terbukti ikataken Paulus i bas ayat 6. Kai nina i jenda? "Enggo ialokenndu Kristus Yesus jadi Tuhanndu, nggeluhlah kam ersada ras Ia." Uga kin nggeluh ersada ras Dibata? Yohanes 17 ngatakensa satu detik pun kita tidak bisa pisah kehidupan kita dari Kristus. Bagi batang anggur ras dahan-dahanna. Dahan anggur e adi penggel ia i bas batang anggur nari, pasti kerah, bahkan mati. harus tetap melekat dan bersatu di dalam pohon itu. Karena nina Yesus, "Aku me kap pohon anggur si tuhu-tuhu." Kegeluhenta pe bagi si kataken Paulus man perpulungen Kolose e, bagi kam enggo ngaloken kiniteken ras Kristus Yesus, tetap nggeluh ras Ia. Ula tadingken kiniteken ras pengarapenndu rikutken kai si enggo lit i bas kam paksa enda. Kenapa ini diingatkan Paulus? Karena kegeluhen manusia, katawari paksa pe mungkin-mungkin saja banci sitadingken kinitekenta man Tuhan. Erkiteken kai? Banci arah masalah jabu, ekonomi, pinakit, persoalan yang tidak pernah kunjung selesai. Enda lo tertahan i bagenda nari, tek pe ningen man Dibata i bagenda nari kal nge, ise pe lo ngasup madin kuakap lanai aku ku gereja, lanai aku PA, mengasingkan diri, nggeluh sisada, lanai reh ku perpulungen. Enda melala terjadi i bas kegeluhen anak-anak Tuhan. Tapi Moria GBKP, la lit si bage, me bage senina Moriaku, pasti Moria itu tetap berjuang mempertahankan imannya. Melala persoalan si lit i bas kegeluhen Moria, tapi Moria semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Amin. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta enda, e jadi gegehta Moria. E maka tole ikataken Paulus i bas ayat 7. Adi bage, harus kita tetap ersada ras Kristus. Uga kin bentuk kiniersadan ras Kristus? Ayat 7 ngatakensa, "Ruratlah kam i bas Ia, tetap berakar di dalam Tuhan." Adi kita enggo berakar di dalam Tuhan, akarnya kuat, la banci lang enda. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, ajaran apapun yang datang, situasi kegeluhen kai pe lit, erkiteken enggo mbages uratta nggeluh ras Kristus, tidak mempengaruhi hidup kita. Erkiteken kai? Kai pe enda ijolah-joleken pengajaren jaman, adi enggo mbages uratna ras Kristus, tak ngaruh dalam iman kita. Me bage Moria. Harus bage nina Paulus, adi enggo mbages uratta nggeluh ras Kristus, pasti akan bertumbuh. Bertumbuh ia ku bas tingkat kedewasaan si serta akan pengenalan kita Kristus. Lit pertumbuhen kiniteken, la bage-bage saja. Adi mejile uratna bagi sinuan-sinuan, la banci lang dia akan bertumbuh, tambah bulungna, seh waktuna menghasilkan bunga ataupun buah. Tapi adi uratna enda macik, pasti bulung pe rontok, macik, kerah, dungna mate. Akar yang kuat akan terlihat pertumbuhan yang sempurna. Pada waktunya menghasilkan bunga dan buah. Enda me iarapken Paulus kegeluhen kinitekenta. Harus berakar di dalam Tuhan, seh maka kinitekenndu e ngajari kam nandai Dibata alu payo. Ras pe i bas kita nandai Dibata alu payo, la pe bagi ukurta nggeluh enda, selalu kita bersyukur kepada Tuhan. Karena apa? Sedetik pun Tuhan tidak pernah meninggalkan kita dan membiarkan kita hidup dalam persoalan yang berat. Dia ada selalu bagi kita. Dia selalu ada dalam setiap langkah kehidupan kita. Ngataken bujur amin pe la bagi ukurta, tapi bagi ukur Dibata denga perbahanen ras perukurenta. Kita bersyukur kepada Tuhan. Bage ka pe i bas ayat 8, e maka jagalah. Penting. Kalak si enggo rurat ras Kristus ula melantar. Jangan ceroboh. I bas kita ceroboh, lalai satu detik pun kita bisa bene kegeluhenta. Erkiteken katawari paksa pe iblis selalu mengintai kehidupan kita, menangkan jiwa kita dalam kesetiaan kita kepada Tuhan, menangkan pertarungan kita hidup di dunia ini dengan iman dan pengharapan yang selalu setia kepada Tuhan. Berjaga-jagalah, metengetlah, hati-hatilah. Pergunakan perisai iman sebagai benteng yang kokoh untuk mengendalikan diri kita terhadap apapun yang terjadi i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, dari kai si iarahken Paulus enda turah tetap kepentarenta i bas Dibata nari. Kita memiliki hikmat kebijaksanaan yang Tuhan berikan, gelah i bas erjaga-jaga e, gelah i bas metenget e, gelah i bas makeken kiniteken e, kita perlu hati-hati, kita berhikmat untuk menjalani kehidupan kita. Bagem kita iajari erpalasken kata enda. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, e maka pe lit i jenda dalam bentuk nggargari isi pusuh. Adi kataken gargari isi pusuh, jangan ada dusta di antara kita. harus dijawab dengan sejujur-jujurnya. Labo perlu kerjawapan yang indah yang dibutuhkan, tapi kejujuran kita tentang diri kita. Ia, ula kari sijawab dengan hal-hal yang luar biasa, tapi kenyataanna di luar dugaan. La payo me bage ia. Mari Moria sinen, kerna nggar-gari isi pusuh enda. Tep-tep Moria ibereken waktu kentisik guna ngenehen ku bas dirina. Kai si enggo ilakokenna sedekah enda dingen kai tole atena ilakokenna guna nambahi pemeteh dingen kinirsadanna ras Dibata, ijabap alu jujur. Si pemena, i bas ngoge pustaka. Ngoge pustaka sedekah enda ilakoken lit nge sada pasal sada wari, ntah lo kin enggo pernah sioge, tupung PA Moria, PJJ ku gereja ngenca kita ngoge pustaka. Katakan sejujur-jujurnya. Adi sada wari lit dua pasal, turiken. Adi la enggo pernah, kataken saja tidak. E maka em sedekah enda si terjadi, tapi kenca enggo kita ngaloken kata enda, nuate ilakoken kita kai? Apa yang hendak akan kita lakukan ke depannya? Adi sedekah enda langa pernah, ke depannya akan aku mulai. Adi sedekah enda dua pasal, ke depanna telu pasal. Adi sedekah enda sada pasal, ke depanna kai kap dua pasal. Adi sedekah enda bolong-bolong denga, ula nari bolong-bolong, mis ban rutin. Sitik-sitiklah gia tapi rutin, ula sempat kita la pernah ngoge kata Dibata. E maka penungkunen berikutna, niksiki Pustaka Si Badia, i bas sedekah enda uga. Ya, jawab Moria, adi langa pernah, kataken langa pernah, adi enggo, uga perkembanganna turikenndu. Bage ka pe i bas ngajarken Pustaka Si Badia, i bas jabu ras seterusna. Kerina penungkunen enda jelas untuk banci sijawab rikutken pengalaman pribadinta. Sebab la seri kerinana. Tapi intina Moria, tidak jawaban yang indah ataupun jawaban yang hebat yang kita minta, tapi kejujuran kita. Kejujuran adi enggo mantap, tingkatkan. Adi langa, benaken me. Bagem kira-kira. Jadi enda kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Salam semangat Moria, salam keleng ate man bandu, salam sukacita. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, keleng ate Bapa tetap negu-negu kami, mengarahken kegeluhen kami, reh payona kami ncibalken kata ras perbahanen. Bujur persingetNdu Tuhan gelah kami kerina jadi moria-moria yang tangguh dan hebat di mata Tuhan, erguna ras berdampak kegeluhen kami man kalak si deban. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.